Mite pui jing in lang. O van gam a nei pui jing. Thim le lungdonna jouvin. Ei dou gal, sit gal ka jo tei ding. Amen. Na vah a chun leng tange. Pakai Lhagao ka koma a um le. Ka maogam thip a kim jita. Leiset lungdon gim ka thoh jou teng le. Ka len ding na gam a chu. O van gam a nei pui jing. Thim le lungdonna jouvin. Amen. Ei dou gal, sit gal ka jo tei ding. Hallelujah. Na vah a chun leng tange. Pakai, na Lhagao vin nei pui jin lang. Sang tamtah manna gam ahi. Mang louvin gamtheng chu nei lhut thei jin. Pakai loupina gel in. O van gam a nei pui jin. Thim le lungdonna jouvin. Ei dou gal, sit gal ka jo tei ding. Na vah a chun leng tange. Lungdonna jouse kipah in na tho. Genthei Lalpan panpi nei tin. Thi gei jin Lhagao vin nei pui jin lang. Mun loupi lhun masang se. O van gam a nei pui jin. Thim le lungdonna jouvin. Ei dou gal, sit gal ka jo tei ding. Na vah a chun leng tange. Pakai, na Lhagao vin nei pui jin lang. Leimun lungdon kana gam hi. Lhatamna kulpi sunga leng dingin. Na mite pui jing in lang. O van gam a nei pui jin. Thim le lungdonna jouvin. Ei dou gal, sit gal ka jo tei ding. Na vah a chun leng tange. Pakai Lhagao ka koma a um le. Ka maogam thip a kim jitai. Amen. Leiset lungdon gim ka thoh jou teng le. Ka len ding na gam a chun. Hallelujah. O van gam a nei pui jin. Thim le lungdonna jouvin. Ei dou gal, sit gal ka jo tei ding. Na vah a chun leng tange. Hallelujah. Hi leiset gentheina gam ahin. Hi leiset gentheina gam ahin. Nopna gam le ngaite lenna. Ka ngai ngei se, o ka Pakai. Nopna umlou leiya. Na gam nom ka ngai e. Na lungset kinem e. Lungset le gimna gam a. Ka mong jou poi Pakai. Hinna Lal thengpen Pakai Christa. Nei lhamon e na thisan chun. Na thutep lhin ding ka ngah e. Sochatna hin kem lou. Na gam nom ka ngai e. Na lungset kinem e. Set le gimna gam a. Ka mong jou poi Pakai. Thina gal a gam nom ka ngai chu. Pakai sem gam nom chu ahi. Hinna thingphung lim noiya chun. Nisa vah jong ngailou. Na gam nom ka ngai e. Na lungset kinem e. Set le gimna gam a. Ka mong jou poi Pakai. Chitin namtin Pakai leng hol e. Chamna le lungolna gam a. Nei lhun in Salem thah nom a. Mithengte lenna a. Na gam nom ka ngai e. Na lungset kinem e. Adam nom chu ahi. Hinna thingphung lim noiya chun. Nisa vah jong ngailou. Na gam nom ka ngai e. Na lungset kinem e. Set le gimna gam a ka mong jou poi Pakai. Hallelujah. Leiset ponin kiphilha jongle, mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Leiset ponin kiphilha jongle, khopi hoitah chu keiman kanei nai. Khopi hoitah chu keiman kanei nai. Pakai sit asem, Zion chate lenna. Pakai sit asem, Zion chate lenna. Hichu katonsot ding. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona dem, o sopi. Kei sang le chu tonsot kot kihon hong lou hi. Hinkho damlai Pakai a din peve. Leilung ngainan puimang kha nate. Damlai nikho ngaichat thil atam e. Mavang hinkho mol lep ding kon cha hi. Pakai natong ute. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona dem, o sopi. Kei sang le chu tonsot kot kihon hong lou ding. Hinkho damlai Pakai a din peve. Nilhum kon vaichim phat ahitai. Vantil te le mitheng chi masa hon. Khompi le bahsa thon eina ngah jing ui. Vana kilamto ding. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona dem, o sopi. Kei sang le chu tonsot kot kihon hong lou ding. Hinkho damlai Pakai a din peve. Pakai Christa lalna gam a chun. Leng le lal chaga genthei um talou. Lhun kal khunga lal Zion chate lenna. ni chu anai tai. Na jaona dem O sopi. Kei sang na chun tonsot kot kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a din peve. Leilung ngaina nuimang khana te. Damlai nikho ngaichat thil atam e. Pabang hinkho mol lep ding kon cha hi. Pakai nadong ute, amen. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona dem O sopi. Kei sang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a din peve. Nilhum kon vaicheh phat ahitai. Amen. Vantil te le mitheng che masa ho. Khongpi le bahcha thon eina ngah jing ui. Bana kilamto ding. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona dem O sopi. Kei sang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a din peve. Pakai Christa lalna gam a chun, amen. Leng le lel chaga genthei um talou. Lhun kal ka ngah lel Zion chate lenna. Hichu ka tonsot in, hallelujah. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona dem O sopi. Kei sang le chun tonsot kot kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a din peve. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Online a hung pang ho jouse hihen lang, chule amuna hung ho jouse, Pathen in tuni chan geiya lhagao mei ti kong dinga thase louhela, ngailu tah a, nikho khat seh seh kimang banga gel gel jinga hung jing ho jouse, bonchauvin Pathen phattheiboh uhen lang. Jingkah pha! Pakai aphai! Phat jousen Pathen eilungsetnau akidang in, tuni jong Pathen phatna in isei kit diu ahin. Taona eina lamkaipeh diu Pastor Thangneo hung hi ding ahin. Kipa thusei ding hi testimony chomcha hin sei dinga Nu Nemjakhol in phat ana thum ahin. Nikhat chun ahung pon, tuni hung amo. Nu Nemjakhol ahung le lungset tah in khut in dom anom na a. Hung na, okay, kipa um e. Aman phat chomcha testimony sharing ana nei ding hintin. Gonsa nom din kihetsah uvin. Chule Pathen vahchoi la sa dinga tunia hung kigong hi Golhanglen a GMFDI. Chule Nungah Chingno, chule Nu Kikim, amaho cheng hi tunia Pathen vahchoi la sa ding ahiuve. Bible chang khat toh Pathen Lhagao Theng kamsung soh thuphon khat hin simdoh inge kati. Minbu bung 23 chang 19. Pathen hi mihem ahipoi. Aman ajou asei louhel ahije. Mihem cha jong ahipoi, alung akhel ding chu. Aman aseidohsa chu abol lou ding ham? Aman aseidoh ahitah ahile, abulhit lou ding ham? Pathen Lhagao Theng thuphon na chun, nangho ngailutnan khat le khat kingailuto cheh un. Keima lungdei pen le keima thupeh sangpen chu hiche chu ahi bouve. Ngailutna tailouvin keima lungthim natohkhah theilou, natohkhah theina diu lampi dang aumpoi. Ti chu keia kona thil hung kondoh le thil kibol jouse hi ngailutna kona kabol le katoh ahi bouve. Ngailutna hi Pakai a kon ahi. Bible in jong aseijin, Pathen Lhagao kamsung soh in jong aseijin. Hijeh chun tunia, inam pumpi uva ikingailut theina diu hi, athupi pen chu ahi. Ngailutna hin ijakai jouse, akhu jol a, atom jol ahi jeh hin, ngailutna nei theina diuva itao diu ahi. Chule, jinga hi counseling um ding ahin, counseling a, Pathen in lhagao mangthai tampi in puikhompi uva, angailutna huhhingna thupha hung kisan uva, penthahna kichen tah anei theina ding uvin. Tunin, counseling a hung kimangcha ding alhachapu ahin, chule, akithokhompi ding team ho ahin. Chule evangelist nu ahin. Bonchauva, kidang tah a Pathen in, lhagao mangthai tampi imat theina ding uva, aloupina imusahna diuvin taona ana geldoh ute. Ti tah chun seinom u hintin, Pathen henga kipa thu sei utin, inam pumpi uva, Pakai o, tuhin alhom jo in, ahethem naipon na. Atamjon ihethem tauvin hiche Pathen kipana ahi. Hijeh chun atamjon ihethem tah jeh uvin jong kipa thu nasei utin. Tua simkham lou, atahsan lou, hetthei a um ho hi, tunin avelin. Amaho sese in ahethem teng ule Pathen in eithutep piu hi, hetman lou kah lhung dei tai na. Hijeh chun amaho dingin jong avelin ahethem theina din taona naneipi ute. Hicheng a di chun taona nei utin, taochaina hi Evangelist Pa Thenmang in neipi ule kipa um inte. Pakai henga taona nei taute. Ngailutna dim Pakai. Tuni nikho chanin Pakai nangin nei umpi nalai uvin. He Pa, nangin nei kouna ho Pakai, ja thei dinga nakol nei peh uva, chuteng le Pakai, mu thei dinga nangin mit nei peh uva Pakai, nangma lungsetna kidang tah ho, tuni chan geiya nangman nei vilna ho tahsan le nangma koma tao jing thei nei koinauva, avel vel in nakom kipa thu kasei uvin ahi. Mihem mai ve louva nangma mai ve jing thei a nei koi jeh un namin kathangvah uve. Damlou ho jong damna napeh jeh in namin kathangvah uve. Damlou jeh a hung theilou ho jouse jong Nazareth Jesu min in dam hen lang. Na loupina ho hi phat khat teng le kachai-at kit thei nauvin, phat pha nangman eipeh kit uvin tia katao ahi. Tuni ka program cheng cheng u nangma Lhagao Theng umpina jal a chai thei dingin thusei lasa ding ho jouse mangchan tia Nazareth Jesu min a katao ahi. Amen. Program ban na chal tau hitin, kipa thu testimony chomcha sei dingin Nu Nemjakhol phat napeu tin. Ama hung kichai chai le, Golhang Lena, chule Nungah Chingno, Pathen vahchoi lasa dinga gonsa na naman din kahin hetsah nahi. Eiho Pathen apha in, hijeh chun lai kang lungin. Phat masapen in Pathen kathangvah nahi. Kalou teitei kati vangin kakitim jou poi, hethem uvin lang. Monday nia chu kahung lhun ahin, Tuesday nia chu lhacha teni kahung kitaosah in. Kei chun phat nin pi peipei ding chu kana tahsan pon. Kachate ni hung podoh uvin hoilai lama kacheu. Ila ahi. Tuni program a koi koi ipi a pang ham ti chu kaga vet le. Conduct pa in kamin ahin kou lai toh kitoh chan. Nomo kasa mama jingin. Kajan imut gei anop thei pon. Jana chu kahung a. Athong sei koma chu kasei. Iti, iti hin kana hello ahi kati. Masan. Lamkai ho chunga, lamkai ho nei ngaidam in tin ngaidam kahin thum in ahi. Themkhat gal thu chu gasei inge katin. 2023 gal inei uvin, tarik 16, May tarik 16 ma hi Aizawl kajot ahi. Kachanu alenpen te hi phaiya Langol Kotel a cheng, cha numei khat le pasal khat anei jin. Kei jong langai kaum Lamka langa. Ama hi duty che. Duty che chu in hung lhung thei talou. Meitei ten counter blockade ati uva abol uvin. Katute ni le ampinu nungah nu seh seh chu in a um ahin. Kimu kit ti ham, kimu kit u dam ti chu kigel ahin, nikho kimang ahin. Ahin, sepai camp a hung, CRP camp a hung lhung, alhailut uvin. Kachanu toh kakihouvin, ka imu pon, ama ka imu pon. Boi, kimuto lou le van gam a kimuto mai ute kakiti hon kakivailah hon. Ahin, kachapa neo pa hi Aizawl a posting ahin, bank a natong ahin. Aman ticket ahin holpeh in, ticket jong kimu jou lou. Agartala ana lenglut uvin, chua kon chun ajam le, ajam le uvin, Aizawl ana jamlut uvin. Henu nahung lou le kei medical ho hi, gal le tol um jongle duty kapoh teitei diu ati chun. Steel kong gup ham sagi ham bu kakong in, bu bel me bel toh. Kachanu neo nu toh, bright khat kakong man in, bol kaput Aizawl kadal. Lhani kaumpi, lhani kaum uvin. Hiche chun Shillong lang kajon kit uvin, August tarik 3 in Shillong kalhung uvin. Chuchun hiche channel hi kavet jing ahi, ahi tia pat na. Nei le nga kichai jongle, kachanu chu service ahi jeh in Shillong a aloi ho min in, aloi ho doctor ho khat in, ama min in TV hi installment eilahpeh uvin. Kavet jing e, thuphon hung um ding chu ipi lha tam kahe tapoi. Thuphon hung um ding chu, hung jao hih uvin ken, thuphon um ding kangai ding ahi katin ahile, kangai le, ipi ham, ana damlou, damna ding ngaichan um uvin kavan ti lou, Misdom dang kum ding ahi ati tam, thu kahe tapon na. Kei jong TV mai chu kitung, O Pakai, kei jong damna kangaichai katin. Taona kamangin ahile. Apet pet chun electric car itoh kha a. Ikhat bang khun na lang sese hi katahsa hetna kanei chu. Chubanga ikong na a, ipi ham, ito jongle kiboi, idin jongle kiboi nu lang sese hung dam inte. Kakong na jouse adam tai e kati. Chapang ho le ipi nasem jong iti lou na. Ahivangin, hilang chu tuchan gei hi kadam theng san e, Pathen jal in na, Pathen kathangvah e. Chun, ningkum chun, kakeng hilang hi hung na kit na. Hung na kit ni. Shillong a Nazareth Hospital a ipui ivetsah lou le ai chu kanen. Kakijen, kakijen, ahivang dam thei pon. Hita ho, ei kivutna. Thu asei jong kahepoi, hilang sese hi na. Jan jongle kaimut thei ji lou ahi. Chubanga ting le kong net henu chu Shillong a patna Kuki Land ti taute. Kangpokpi District gari a kahung u na, line a kala. Chua patna Kangpokpi Khulip a patna hi line a kahung kit. Chan kachate gari a kahung tauve. Ipi a kiti tadoh katin ahivangin. Pathen in eikilhonpi ding. Imacha kati lou ding katin na. Hiche bang chun. Iting ikong na a tou jong tou thei lou nu chu kadamsel in ahi. Lhacha teni koma, nangni mu kali kangah lal behseh e. Nangni hi nei taopi le chun kadamna jouse bei tante katin. Tahsanna neitah a kahung hi chu. Eitaopi hon in na. Kachate koma Calvary Hospital a cheu te, nadammo le na. Mun dang che ngai poi, sum le pai jong ngai lou. Pathen in amanchah a lhacha inei uva na, ipi a natahsan lou ham na. Kei kadam tai. Kakijen le sum le pai a sa kasong lut hi chu kadammo na hi na. Ahivangin mithi jong kaitho thei Pathen ahi na. Hiche itahsan lou le, iti koi tahsan diu ham kati. Kei vang chun. Katahsan dan dan kangolpi tho ji leu hi. Nakimanchah nau hi kavet jing. Langa tou jouse jong kahet soh kei u, na minu jong na. Langa nupi ho jong kahet soh kei u. Abul til lang chun na khip khip mo vin na, thing thing a sei ding. Lang lang va hi na hoi thei tah dan u chu. Nikhat jong kalha lou hi. Chulai program hi kin ama kavet man lou le, nilhah le kavet teitei na. Hita khu. Hinkho kaman hi nom kasa mama jeng, kei jong kadampi in kanom kasa in. Shillong a gal um jeh a chu kachate ni, katute ni aumpi ding umlou na. Chanu, Saikul a khu posting ahi. Medical ho hi, hapta khat varsity mu thei lou na. Ahiuvin amani kaboipi in, houin jong kikai jou lou, houin jong kai ngai hi. TV, nanao TV in lhapi un kati, GMF dayam pipi iti hon ta. Chibou se chu kavet na. Nalasa ho jong avel vel a kangai, nathusei ho jong avel vel a kangai. Thuphon jong khu kakikai doh, kakiprint doh ja kasim ji chu ken. Nom kasa dan dan chu. Hiche lai mun hi kachut lut popo le, thi jong lang kalung adam tai kati. Chan gei a chu katahsan hi chu. Kon ipi sei jongle, mi jong kakinel nom poi. Kanel nom hi, atahsan lou lou vangse jeng kati kumin na. Cha chu. Hitobang thupha thuhoi um a itahsan lou le, avangse kit lou dam na kati a. Lungmong sel a kaum, chanu ni kanei in chapa ni kanei khat cha tahsan to. Ahivangin na, asei jong kasei nom poi. Ken katahsan a kadamna chu loupi kasa in na. Cha chu kahung ahin nom kasa mama jeng in. Ti jong Shillong a kanung che kit ding hi, nung che jongle hiva hi, kajao jao jeng e ti chu nei het jeng diu hi. Pathen in hibang a eilungset uva, hitobang thupha thuhoina eihung seipeh uva, tahsa le lhagao a min phatthei eiboh jeng uva, hiche kitahsan lou le ipi ba kitahsan ding ham ti chu ahi. Masang pen themkhat phat, themkhat kala sao ding hi. Avel vel jong phat kimu lou maithei na, nei ngai thei ve. Kum 16, kum 7 kahi vel a hi. Kei hi khatvei, athi kaham ahilou le, ipi ti ham khat kana nei chu. Chunga kona kalung kamu chu na. Ahivang chu kahung thah hin doh kit. Hiche lai kamang, mang ti dam ipi ti dam kasei thei. Hiche lai chu, ipi ham, Mizo ho hi labung them u chu na. Foreign langa jong lasa ana che jiu chu. Kamang a jong chu kamu chu. La por sa ho chu koima cha vangam sohcha umlou na. Ti khat hi, mang ti dam tah ti dam kasei thei hi na. Ti khat hi kana nei chu. Chu chu kagel, kagel jin ahile, tuchung hiche lai a thilsoh ho hi loupi kasa mama jeng, asei ji kahepon ahi. Chua chu, min na duda ti jong le, na tahsan lou le thip beng um vo, na ho dem po na he ti, ka ti a na dong ka donbut lou. Ni rong ka kinelpi nom lou, ajeh chu, mi toh kinel le lunghang le le chu na. Chi he ko hi jeng koima toh, ka kinel nom poi, ka kipah behseh jing e tuni nikho, chulai ka hung din thei ka gel le kei jong. Tuhin, vangset pen, kichi jong le ka lungdam dan te ka ti. Ka ngaichat dan dan chu, min thilha ho, aduda ho, ati vava chu, na nop nop sei to kam pa mai sa ka tin na. Don in jong ka sep pon ahi. Chun, ka kipah in tuni, ka hung dam dan ka sei hin chu kit le. Shillong ka ga lhun le. Nupi nao lhang jousen sikhal na ve to. Chun lo dat dat ven tin na. Hoi sung kisa na ve to bo, kidang ka sa. Agu thim pon na ve to. Kei jong ka neh chu o, i neh le khu nam kija lou, i neh lou le nam si chu na. Chi, ka chi ka hi, doctor he kin jong hi, ve khe be salam ka bol te ka ti sa. Aman tobacco thu sei ni hoi ta ka ngai ina hi. Ka tute ni school kai chi jou pha le ina kam ji dan na. Ka va chu. Laimukhar a um ka hin, Sajan ka ga kichohna chu Happy Valley lam pe chu, bahar tamtah kisem chu. Ta chu chapang ho jakhat to ka pi ana gari neo ka ga choh sah ji chu kipot tho dan chu na. Ka ngai le. Hichi Sajan sikhal kiti ho hi kineh sot le, dam nung kidam sot pon tin na. Pathen in jong ei neh sah jong hilou. I loi i pai jong ei neh sah hilou, i lop man a kineh na, kinamse thei thu ka ti. Ka vet tin cha chu, doctor pa thusei pat tai, ka Sajan hi ka vet le bom thum lang um nalai chu, 50 nga kicho le kile ki tho sop na. Chuti ka ta, dustbin a ka ga, bon a ka ga pai lha na. Pathen henga taona ga kiman na na. Sa pa sa chu. Tahsa neh le chah jong kang kisuhtheng san na. Laiya Pathen natohna, hilai thil kidang kibol hoi ka tahsan jeh jong ka dam na. Lhacha teni kang kitaosah pat na hi, ka dam, ka nat talou pi ho ka kipa dan dan hi ho ka he. Lang sese hi. Na, hilang pa chu le 2023 thuphon chunga chu ka dam na. Cha hilang sese hi complain um kit hi chu. I kum i lha jong tam thim ta diam ti jong ka ngoh jin na. Ale tu kah lah pi ka damsel in ka kipa dan, ka dang jap jap in. Pathen ka thangvah ni e. Chun. Ngoh jouse taona jal jong ahin na, taona in kinungjui jing utin. O ka chate koma, in bara neocha kilang tin lai ho sun le jan um tange kati le ka chan mun. Anu na thanom mama, nang na potdoh le tute ni kun pi dam ati ji na. Ka sei tahtah ngam ji pon na. Ka thanop dan, pon tho tah in pan ana la vo. Keiho jong online a hi phatsah hung jao ka hi ve, thol lou hi la na. Ani khu online ka pan man hi jong le, jan jong le ka hon doh a ka phone khu ka ngai hi chu. Ka vet lou le ka lung dam lou. Thu kisei ho ka ngai lou le ka imut thei lou na. Bang le ka imut pi lou ahi. Hichan kei a chu kei jong ka umna pan ka lah hen. Nangho jong sase lou hi le ngam le le a thu lam le a du dam jong le na. Anom nom sei tauvin tia vangse hi ven na. Atahsan ho chu mi vangpha hi ve. Chu ka sei nom ahi. Ka kipah e chan chu tante. Pakai vahchoina dingin, i Jesu penna la khat sa inge. ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯤꯗ ꯄꯥꯞꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯗꯥꯕꯤꯗꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯃꯤꯔꯤꯌꯝꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯗꯥꯕꯤꯗꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯤꯔꯤꯌꯝꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯐꯪꯅꯕ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ꯫ ꯂꯥꯛꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯁꯤ, ꯖꯥꯠꯀꯤ ꯖꯥꯠ ꯈꯥꯏꯗꯦ ꯖꯤꯁꯨꯅ꯫ ꯂꯥꯛꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯁꯤ, ꯂꯥꯔꯥ ꯂꯥꯔꯥ ꯂꯥ꯫ ꯖꯥꯠꯀꯤ ꯖꯥꯠ ꯈꯥꯏꯗꯦ ꯖꯤꯁꯨꯗ꯫ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ, ꯖꯥꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ, ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ, ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ꯫ ꯄꯥꯞꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ, ꯄꯥꯞꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯗꯥꯕꯤꯗꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯤꯔꯤꯌꯝꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯗꯥꯕꯤꯗꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯃꯤꯔꯤꯌꯝꯒꯤ ꯒꯔꯚꯗ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ, ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ꯫ Kakipah e. Pathen vahchoina dingin neijoisin asa, Pakai thutep aguilhung gamtai ti la sange. sei ho. Thon louva guilhung ding a thutepsa. Phat kilet man Pakai ka bel tau hite. Nung teng le kisena phat um talou ding. Kigosa ding min um tau hite, Pakai hung geisang talou ding. Vanglai sol le sungkon hung ging ding, tahsan chaten Pakai in lamto diu. Galdot u te chung khopi nung chung, chu gam nung i lhun theina dingun, i lungthim Pakai kom bel ute, eipui tou diu chungsa na khopi a chun. Kigosa ding min um tau hite, Pakai hung geisang talou ding. Vanglai sol le sungkon hung ging ding, tahsan chaten Pakai in lamto diu. Vannoi thilsoh ho i lungkham jiuve. Pakai jing lungkham hih un ati. Eiho ding mun sema che ahi Pakai, van Jerusalem thah a Pakai toh i lengkhom ding. Kigosa ding min um tau hite, Pakai hung geisang talou ding. Vanglai sol le sungkon hung ging ding, tahsan chaten Pakai in lamto diu. Vanglai sol le sungkon hung ging ding, tahsan chaten Pakai in lamto diu. Vahchoi la sa lang Pathen phatthei boh peh tahen. Gollhang Lena, nungah Chingno, Pathen vahchoi la ngaitah tah isah peh uvin, amani chunga kipa thu isei uvin. Chule Nu Nemjakhor Shillong, adamna thuguh ho, tunia Pathen anga mitlhi long puma ahung seina ahin, angai jousen iphatchompi diu tahsan aumin, ama jong Pathen in damna pe jing intin, inam sung uva Pathen thilbol theina ho jouse hi mit a mu thei ihi jing jal in Pathen ithangvah uvin ahi. Tun, taona item le pa, Pastor Thangneo vin phat ahin kilah ding ahitan, hiche masanga hin, Nu Kikim, Pathen vahchoi la in sahpeh utin, kei hung vel ding talouvin, Pastor Thangneo vin, aman Pathen vahchoi la in sah chai chai le Pastor Thangneo vin phat ahin kilah peh dingin, Nu Kikim kahin kouve. Pathen vahchoina dingin Molou Lamsao ti chu hin sam. Pathen in phattheiboh peh tahen. Nge, 12, minute 10, minute 15 kitoh chet nei uvin, pung 1 lhahna ding. Jan hin conduct pan an phong tan, alhangpia phalbi hung hile dap jong dap jep tan. Hia chu 11 chan in vahchoi la sa pan utin. 11:30 chan hi vahchoi la sa toh conduct hon taona, taokhomna khat hi an vaisai u le, mipi la sa toh khatvei taona chu conduct hon 11 a pat 11:30 sung hi ichai diu ti chu ahin. 11:30 a pat a 12 chan chu changla sa ho mi ni mi thum hijongle lha kit ding, chule koi tabang damna thu, testimony, sharing nei nom mai le minute 5, minute 10 phat um kit in, chuchu iman kit u le 12 pung khat na che tan, 12 a pat a pung 12 makhai sung hi taokhomna mong mong in mang u tin. 12 makhai a pat a pung 1 chan tabang tilkhouna inei u le, pung 2 sung kituh chet ding, 11 chan a kipan chu pung 1 chan a ikikhen thotho ding, hiche sunga chu phat bih hung kihop dan khat chu ahin. Tuni chun la isah pat uvin 11 minute 10 ho vel ahung che tan na. Nidang a 10 makhai kipat u, 11 a kipat kit u, ibai gei che kit uvin. Pung 10 makhai chu ile lap uvin na, 11 chu ilap lal kit tauvin. 11 minute 10 chan in la ipan pan pan kit uvin. Akhuti ahile eiho jong neokhat hi thil jousen phat ne ti banga phat hi idal diu ahung ngai tan na. 11 chan a kipat ding ti ahile mi um le umlou le apan thei thei in la ana pat ding ahi tan na. Hitia chu kinga, kingai khal khal lou hi. Achang seh hijongle la ana pat le na. Ana sah pat ahile mipi in ban ban a chu 11 makhai chan chu la sahna ding phat mong mong a ina nei u ahin. Hijong chu avel in timing aphat cha a ijui theina ding uvin. Hiche chu ikivel hetsah u hintin. 11 chat a kipan ding la sah. Abana pung 1 chan a ikikhen diu ahin, hiche sunga chu changla sah che ahin, ahon a itaonau che ahin, testimony sei hon nom dinga jong phat kihong ahin, chukit le tilkhouna thu chomcha jongle, hiche chu taona lamkai ho a kon ina ngai diu, hicheng item thum li ho chu ichalhah teitei diu, kitup chan a phat hi ina jo ji diu ahi ti chu, avel a jing nikho a pat a thabeh a kitup tah a phat iman khom theina ding uva kahin sei hintin, nidang hile 12 makhai ikikhen phat u hung hi kut. Evangelist Hinmang hile 12 makhai chai ji tan na. Minute 15 bou mai tan. 11, 12 makhai chai ding tia jongle na, tua chu phat chu kipan nailou. Phat chu tamjo hung che tan, tuhin, tusun taokhomna apipen a, atao dinga kikhom khom ahi jeh uvin chun, taona lama ana lut masa utin, taona hi thum vei ham, li vei ham, Pathen in taona dinga pha eisahpeh ho ban ban sa ina tao diu ahin, hiche masanga hin ikitilkhouna ding uvin, itaonau belap ding le kithopi dinga ahin, Pathen in ichungchang thu uva eina seipeh ho, Pathen kamchang ho khat le ni kahin seinom in, akhatna a chun, imasang uva Pathen thutep ho igeldoh kit nei theina ding uva, Pakaiyin vantil gilou ho kama ichung uva thilse bol ding, inam u suboi, inam u thachimit ding, lunggel ngaito, alungsung uva na ana tong chu, a Pathen teu ahin, imelmate ho. Hiche akigotna ho chu phongdoh dingin Pakaiyin a Pathen te ho chu ahin hen tan, hilai muna athuguh jouse aphondoh sah tan. Gal hung um ding ahi ti chu, imakho uva gal um masanga thu hung lhung masa chu, nomtah a ilen lai jouva, ima khu hephalouva i um laitah uva, namakho uva hi gal hung um ding ahi ti chu thu masa ahin, asei dungjuiyin chun, Evangelist un anikho sei ahile April 16 ahin. Abana April 26 in avel un kisei kit tan, tahbeh beh chun May 3. Kino tah a, nakigin lou kah uva ti bang chun, hapta ni hapta thum sungin chun lha khat jong lhing man lou helin, hapta ni sung chun gal hung um dia ti bang bang chun, May 3 chun gal chu ahung um tan. Ahile gal hung um a chun, inam mite ho, gal muna tangdan hi, mi 30000, 40000 lang gal a tangdan ahitan. Melmate gam a hi. Hiche jouse chu hilai muna May 6, 7, 8 ti ho chun, gal hung kipat jouvin hilai muna hin, taovin keiman kahin puidoh pi ding nahiuve ati ahi. Asei bang bang chun, hinge, anikho nia athi amang, ahilou le gal le tol a tile, kikaptona a, front line a athi mang chu um nauve. Ahinla, hiche nikho a, 30,000, 40,000 nam miteu tangdan ho chu akitepna bang bangin, songkul a um ho chan gei jong kahin puidoh ding ati chu. Hallelujah. Ati bang bang a hi, kum ni kum thum sunga hi, songkul a tangdan ho chan gei a, hiche nikho a, phai sunga tangdan ho akhatna, anina a, songkul a tangdan ho jong chu Pakai in, alha akum kum dungjuia chu aban ban ahin puidoh ahitan ahi. Akitepna ho jouse amolso soh kei. Asei bang bang a chun, ahile, gam pumpia vaihompa, June 26 a chun, gam pumpia vaihompa sang a le thum a hat jo, keiman katunpi ding nahiuve tina ahi. Hallelujah. Nangho nam kithopi dingin, keiman kangailut nam chu kathilsem hon jong angailu e ati chu. Ahe in, nam lentah tah hon katunpi uve ati chu. Ni le lha jong nangho langa, gopi huipi jong nangho langa pang tan. Chubanga nam lentah tah hon katunpi in, gam pumpia vaihompa a le thum a hat jo jong kahin tunpi ding nahiuve tina ahi. Ati bang bang November 5 a chun result chu akiphong tan, hiva chun November 14 thuphon ni chun Pathen Lhagao Theng in hiche nikho chun kasei mama bangin kei dinga chu katun ding ahi kati ni toh, katundoh ni chu kei dinga nikhat thakhat eibouve ati chu. Eihon lha nga lha gup ingau chu na. Ahivang aman katun ding ahi ati bang bangin chun lha nga lha gup jou chun ahin tungdoh tan ahi. Hallelujah. US President pa, Pakai in, keiman kahuhbit ahi, keima tun mong mong ahi ti photchetna dingin Pathen in amelmate ho, taute, athat dinga kigong ho mong mong Pathen in ameichang alenkoisah tan ahi. Hallelujah. Achalpang khahsah louva bil joh atheosah kit tan. Hiche Pathen keima tun mong mong hin, keiman kavenbit a katun mong mong ahi ti photchetna Pathen natoh hi chu achunga chu. Adang dang nasei sang uvin, hiche Lhagao thuphon ho in, atah asei ho chu sei tang vo YouTuber ho chun. Pathen thutep thon lou ho asei ho jong chu sei tau. Akitepna bang banga lha nga jouva, gam pumpia vaihompa sanga, a le thum a hat jo katun ding ahi tia, atun tah chu la. Akitepna thon lou Pathen ahi. Tun jong imakho uva akitepna tamtah um nalai in athutep ho. Ahile, akitepna banga chun, May 30 ni ahitan, hiche nikho chun, May 30, 31 gal kipat til a chun, 2023 in. Syria lengpa kasuhmang banga, nagamsung uva vaihompa jong, athaneina hung bei ding, keiman alenggam jong kasuhbei ding ahi ati chu ama jong. Ihet tau khu la, athaneina bei ta hi la na. CM ahina a kona hung kikah ta, ajona lenggam jong hung bei nalai ding ahi. Kasuhbei ding ahi ti chu Pathen in. Achunga thil tamtah lhung ding um nalai chu. Abana, igam pumpi uva vaihompa jong, amin meimei a kitung ahi tapouve ti chu. Athaneina hi hung bei cheh cheh ding ahi tin. Nangho Pathen hi, amaho Pathen hi, tia, a Pathen pauvin jong aseipeh tai ti chu na, ahoupan jong. Hilai muna kiphong hi koi ahi. Aseipeh tan ahetan, nangho thaneina jouse kilamanga, nangho khut a kikoi tan na. Phat khat le, nangho noiya hung kun thotho ding ahi tina lai. Hallelujah. Pathen in thilha lengte, vantil gilou thilha leng ho kithampi dinga, vantil hat jo, Michael vantil ho, Cherub vantil ho akoi chu. Chubanga gam pumpi le gamsung a vaihompa sanga hat jo Pathen in, ahat jo che Pathen in, ahat jo gam pumpi a vaihompa a le thum a hat jo pa Pathen akithampi dinga koi kit chu. Eihon phu kilah jou lou piu, i melmate chunga tha inei jou lou piu Pathen in. I phu la ding uva, gopi, huipi kamansah ding, gilpi kamansah ding, keiman phu la ding hin solna ngai ti chu. Asei bang banga May 3 gal chu, akum kit May lha sunga chu, Pakai in phu la dinga ahin sol tah chu la. Tuipi, huipi, gopi ho amansah ahitai. Akitepna khat chang tuni chan a thon lou hin. Hin Pathen in tunia imakho uva akitepna chu, na nam pumpiu katundoh kahse nadalha pouvinge. Hallelujah. Gabriel vantil jong kan solpeh jing jeng ding. Na nam u jong vannoi het a ka tundoh ding. Hallelujah. Pathen kitepna hi chu. Israel te bon Canaan gam gamtep ka pe ahile, nangho pe lou dinga nei gel u ham? Na nam u jong hi khangson, khangson, khangson chan geiya keiman phatthei ka boh ding ahi ati nai. Atahsan ho dede chu Pakai, na tu na chate ho phattheina chu, na nam u an don ding, na tu na chate uvin an don diu ahi ti chu na. Pathen kitepna ho chu thon lou chu khat chang. Ima khova Pakai kitepna hi tamtah guilhung ding um nalai hi. Hiche jouse galdot puma i che jing lai u ahin, hijeh in pa phat lai a chun, pa hina in, melchihna in, thil kidang tamtah ana bol in, Joshua nikho lai in jong Pakai in thil kidang tahtah ana bol in, hiche chu Joshua bung 10, chang 12 na a chun, Pakai in Amor mite Israel chate apehdoh nikho chun Joshua in Pakai jah a asei in, hiche athusei chu Israel mitmu pettah hitia hi asei ahi. Nisa Gibeon khopi a dingden hen lang, lha jong Aijalon phai a dingden hen ati. Chuin nisa jong adingden tan, lha jong aumden tai. Israel nam pumpin amelmateu chunga phu alah soh masangsen aumden tai. Hiche thusim hi Jasher lekhabua kisun hilou ham? Nikhat lhingset tobang vanlaijol a nisa aumden in, nisa lhumvah louhel in aumden tai. Pakai in mihem taona asanpeh a, hitobanga abolna hi masangin jong, hiche nung hin jong asoh khapoi. Ajeh chu Pakai amatah in Israel dinga gal asatpeh ahi bouve. Hallelujah. Tahsa a namlhan Israel te chu tahsa a namlhan ahi jeh chun, tahsa a amelma ho jouse, Canaan gam a leng sagi, gam sagi, jat sagi cheng ahi, Canaan gam a jong chu. Ahile, Og lengpa ahin, Sihon lengpa ahin, Pharaoh lengpa ho chan gei ahin, chule leng dangdang ho jong Pakai in leiset a, tahsa a, leng ho jouse chunga chun, a Pathen hina, anamlhante chunga aloupina ana phongin, galjona ana musah in ahi. Hallelujah. Gal ana satpeh in. Hitobang chun Pathen in na atongkha tapon ahi. Abana, chapa phat a chun matah hung kit tan, tahsa in, chapa in. John bung 9, John bung 9 chang 32. Chapa phat a iti, koiham khat in apen a mitcho a peng a amit ahasah e ti, vannoi leiset um til a pat akija kha hih hel e. Hallelujah. Akum jat Bible record poi, apen a pat hiche mitcho pa hi, ama chu tahsa hung ahi jeh chun, pa hina hilouva, chapa hina tahsa hung ahi jeh chun, adeh den tahsa chunga hin Pathen in aloupina phong tan ahi. Hiche tahsa mitcho apen a pat a mitcho pa, kum 13 hi ding ham, kum ijat ding ham chu akihe poi. Hiche pa hi Pakai in amit ahasah tan, vannoi leiset khang a chun akija kha poi, apen a pat mitchon, kho mu in, mit akihasah e ti chu, akihe kha nai poi ti chu ama jeng jong. Hiche bangin Pathen in tahsa a chun healing, deliverance, thil kidang dang, na kidang dang ana tong in. Lazar bang chu, ni li ni in ana kaithou tan. Lhagao boh asunga janel, vohcha sunga lut meimei chu 2000 lang lhing ahi. Thilha 2000 ho jong chu khatvei noi in anodoh jeng in. Hichan geiya chun melchihna tahsa chunga, hiche tahsa chunga ama thaneina chu amusah in, damlouna ho jouse chu Pakai in ana sudam in, hiche tahsa chunga chun aloupina ana phong in ahi. Hallelujah. Apen a pat elbai pa jong chu Peter in Nazareth Jesu min in ana sudam in ahi. Hallelujah. Pakai in ana sudam ahi. Tahsa chunga chu aloupina aphon chu. Pa phatna, pa hina, melchihna thil kidang tamtah, adin leng ho chunga, tahsa leng ho chunga chun, athuneina galjona amusah in, natna ho chunga, lhagao boh ho chunga chun Pakai in tahsa a lei a alen lai in, na ana tong in, ana sudam in, tu lhagao phat in Pakai in lhagao in na eitohpi tauve. Hallelujah. Lhagao khang ahijeh chun Pakai in Mosi khang a atoh tabang in atong pon, chapa phatna atoh tabang in atong tapon, lhagao phat ahijeh chun Pakai in lhagao bou angailun ahi. Hallelujah. Apipi na tu chunga eivil lonau hi, lhagao theng chun, lhagao mang ngailu a, lhagao mang huh dinga hung bou. Adoipi pen chu. Hichun hiche lhagao mang ho, kula hena, sua, kichepna nei a, ana nei ho chu koi ho hivam, lhagao boh ho, thilha lengte ho chu ana hi chu. Hichun Pakai, lhagao theng, tonsot lengpa, lhagao theng chun, lhagao ho jouse chunga ama, lengchang lhagao theng ahijeh chun, lhagao theng chun, chungnung pen, lhagao, athengsat ahijeh chun, lhagao boh ho chunga athaneina eimusah tauve. Hallelujah. Vannoi khang thusim a na kija khalou, ja jong kija kit talou ding, Pakai in semtil a pat a, Genesis a pat, tuni chan geiya khang a hin. Thilha leng ho akihen in, mun khat a, adadan akiphonsah e ti akija kha pon ahi. Hallelujah. Pa khang a na atoh tabang in, Pakai na atong kit tapon, chapa phatna na atoh tabang in atong kit tapon, tu lhagao theng phatna, lhagao phatna na atoh tabang in atong kit tapon ahi. Lhagao phat ahi a chu, mu theilou lhagao gal ahi a chu, lhagao gal a chun, Cobra jong lhagao ahin, Shiva jong lhagao ahin, Wushu jong lhagao ahin, Kaolengpa jong lhagao ahin. Aboncha keiva chu Beelzebul jong chu lhagao hi chu, lhagao gilou chu. Leng lentah tah gam, gam lentah tah leng ngan ngan ahiuvin, hiche leng ho jouse chu, leng ho leng Pakai ho Pakai, lhagao theng in, avantil Michael mangcha in, ahen tom in, imasang uva akiphonsah in, chat theilouvin alhan ahi. Hallelujah. Lhagao phatna, lhagao ho kidouna hi chu. Lhagao ho chunga jong hin keiman tha kanei e ti vetsahna Pakai in. Tu chunga Pathen hilai muna kidang tah na atoh hi. Pathen ho Pathen, Pakai ho Pakai, leng ho leng, lhagao ho jouse chunga, lhagao theng ahina photchetna dinga Pakai in na eitohpeh u chu. Semtil a kon a kija kha pon ahi. Shiva lengpa kihen e ti kija kha pon ahi. Cobra lengpa kihen e ti kija kha pon ahi. China lengpa kihen khai kiti kija kha pon ahi. Beelzebul, koima nam henga Beelzebul a china kiphong e ti kija kha pon ahi. Hiche chu Pathen in lhagao ho jouse chu ama thunoiya, ama thaneina noiya, ama anop nop alo thei tina, vetsah a thaneina, leng ho leng, lhagao ho jouse chunga jong chu, anop le damun a lelut theina, anop le hentom theina, anop le halmang theina, anop le suhmang theina tha, keiman kanei e ti photchetna, a Pathen hina photchetna dinga na atoh ahi bouvin ahi. Hallelujah. Hin tuhin amasapen in Pakai in Pa phatna thil kidang eibolpeh ho, Chapa phatna thil kidang eibolpeh ho, tu lhagao phatna thil kidang loupi tahtah eibolpeh ho le, tunia didi a namlhante, o eijahsah uva, thilpeh chungnung pen ngailutna eipeh uva na, imelma ho jouse eihentompeh uva, tuni chan geiya lhagao thuphon hijat eiphonpeh uva, van thuguh jouse Pakai in eihil uva, chujongle hinna lekhabua imin u eijilpeh uva, avantil theng jouse eimanchahpeh jiuvin, Pakai phatna jouse simin Pathen henga kipa thuseiyin ana taokhom utin, kipa thusei taochaina chu Evangelist Pu Mangboi in eipeh u hen o, taote. kathonlou Pathen, Pathen ti kahahsah jeh, nangma kaneiset, kalung apum, kalung, kakipana mintheng kathangvah, gal neisat ti setna mintheng kathangvah, kaho neisat, hinna le kaboh kamu jeh, thilpha sim jolou Pakai, neibolpeh jeh. Aloupi pen, Hallelujah, Hepa, lungset a dimset. Nachate kagel phalou laijuva, kachen khompiu, Meitei ten gal a thachim dinga eigot nikho va kipatin, nachate nangman neiveng jing uvin tuni chan geija Pakai o bem bem a, gal le tol jeh a lungdong louva nangma thangvah thei a neikoi jing nalai jeh uvin kipa thu seijin namin kathangvah uvin ahi. Chuteng le tuni chan geija Pakai gal le tol jeh a, neh le chah ngol, sum pai lhasam louva, nangma lungset a jal a kaneh khop ding u tuni chan geiya neipeh jing uva, nangma angsung kabel khom jing thei nalai jeh uvin jong kipa thu kasei uvin namin kathangvah uvin ahi. Lunggim lungkham louva, nangma kathangvah jing theinau, nakoma kipa thu kasei jing theinau, nanga kona neipeh ho, nakoma kipa thu kahin sei uva, chuleng mabana jong nangman neipuihoi kit diu ngaichatna a, huhhingpu ka Pakai, Nazareth Jesu Christa mina nakoma kahung tao u ahi. Amen. Pathen in eivil kalou, kum ni, kum thumna hung lhing ding hitauvin, chung chuna Pathen Lhagaovin a-oijahsah kalou jong, vel 50 le vel li lang hung lhing kit ahitan, tuni hin atahsan, atahsan lou na um diu jong kahetsa ahibouve tin hi Pakai in. Hallelujah. Pathen thu chu achena ding banga che ding, aguilhun ding banga guilhung thotho ding ahi. Mangthah chapa bou chu mangthah hiding ahi tin asei bang bangin ahinla, ahin ti tah chu na. Pathen thu guilhun theina dinga chu apedoh a pang khat ngai ta chu solchah ho lah jong chu. Mun ana ot kha tan, sum joh Pakai sangin sum joh ana kilhen kha tan, mihem o joh ana ngai kha tan ahile, Judas chu alungsunga chun Satan in mun ana nei tan, Pakai pedoh in, na, apedoh ding khat chu gonsa ana hi chu. Koi hiding ham ti chu Judas in akilhen hi chu. Aguilhun ding banga guilhung thotho na. Ahinla, atungdoh dinga Pakai in, nangma Peter nahi, hiche songpi chunga kahoubung kasahdoh ding ahi. Hallelujah! Apedoh ding koi ahi jong chu Pakai in ahetsasa ahi chu na. Koi ham Pakai, tia John in adoh laiya chu, na, Pakai in aphon tah chu la. Chubanga chu apedoh dinga gon jong chu Pathen in, koi chu apedoh a pang ding ham ti chu Jesun ahen, houbung tungdoh dinga Pakai in anganse jong chu koi ahi Pakai in ahen ahi. Hallelujah. Hin tuni hin inam sung uva Christian hicheh utin Messiah tahsan cheh jong leu hen, tunia Pa phat in, Chapan hung tan le themgao hon ana seisei pau, dan thusim Pharisee son, cholngah ni sim, cholngah ni sim, asim sim pau chu ahung phat in, nahipoi, Jesu chu Messiah, Jesu chu Christa ahipoi ati tauvin ahi. Ama chu la ahi mong mong in, ahijeh chun solchah hon anung ajui uvin, thi chan gei in Christa ahina chu aphochen uvin, ana lhangsam tauve. Tunia jong, Lhagao Theng hi, hilai muna hung kiphong hi, Lhagao Theng mong mong ahi ti ho. Hilai muna hung kiphong hi, thilha ahibouve ti ho. inam sung uva hitia kamchang inei diu le, ikihon khalkhal diu, atahsan um ding, atahsan lou um ding jong Pathen in ana hetsai bouvin ahi. Ahinla Pathen in anam a eikou jeh chun, atahsan lou hon jong nataopeh jing u ngai ati chu Pathen thupeh ahin na. Atahsan lou ho dingin taopeh jing uvin. Chule atahsan ho jouse jong tunin athahbeh in Pakai in Solomon lenggam aphudet bangin na, eihon tahsanna ikiphudet theina ding uvin. Atahsan lou ho ding jong tao utin, atahsan eiho ding jong tao utin, nam khat ihi nalai jeh uvin chun na. Tunia Lhagao Theng thuphon, Lhagao Theng tahsan le tahsan lou. Lhagao Theng, Ephesus mite seijui 12 ho chun, Lhagao Theng aume ti lam kahe poupouve ti chu. Solchah Paul chun Pathen thu agalhangsamna a chun, amaho chun, ahile ipi chu ham tile John Baptist chan chu, ipi a baptize nachan u ham tile John Baptist chan chu kachang uve ti chu, kahe uve ti. Baptist John chan chu ahet u, aban chu het be lou u ta chu. Hia Lhagao Theng um lam jong hepha lou u. Ahin Paul in Pathen thu ahelin, ahin tahsan tauvin, baptize jong hung chang tauvin. Hiche banga tuni nikho a, Pathen in Pa hina a, na ana toh ho jouse, chapa phatna, pa hina ana pom hon, achapa hina pom thei talou, tahsan thei talou, adem adou da louvin. Tunia hiche ama mama in, leiset alen lai khanga Jesu ama tah in, kei hi Pathen kahi, hatchungnung kahi ti hi, mun khat changa jong asei lou chu. Alem ngan ngan a asei bouvin na. Van le leiset sempa Pathen, hingjing hatchungnung kahi tin hangsan tah in ngampel in asei pon ahi. A-im jo bouvin na. Christa ahi, Messiah ahina jong chu ana sel ei nalai in. Ana im ei nalai bouvin. Ahin tuni nikho in, lhangphong tah in, Pa khanga natong jong keima kahin, Chapa khanga natong ma jong keima kahin, cross a nangho lhatdoh dinga, thisan a nangho hung chadoh hung lhatdoh pa jong keima kahin, tunia Lhagao Thenga nahung vil pau jong chu keima ma kahi tin, lhangphong tah in aseidoh tan ahi. Hallelujah. Jesu chu koi ham ti chu ana kisel guh hi bou chu. Hia Christianity sunga jong chun Christology, Christa chungchang, Jesu hi koi ham ti chungchang thu jong kinelna tamtah um e. Ahin tunin aman lhangphong tah in koi hina phongdoh tan, tunia jong hilai muna hung kiphong hi koi mong mong ham ti chu ama tah in thuphon hijat sungin, akamchang hijat sungin hin, keima ma, Lhagao Theng, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi bouve tin, hangsan tah in, thanei tah in, thunei tah in asei in ahi. Tuni chan geiya, amun tah hilai muna, Pathen deh ngam ding koima um pon ahi. Hallelujah. Gal a pat a vacha hamham, mol a vacha kam kah kah ho chu, chapang pen abol thei chu man na, koi jong abol thei hin. Ahinla amun tah a, Lhagao thuphon um ti ngai le, nang kidin tepi a hung kahin, nang hi Lhagao Theng nahi poi tia koh ngam ding, tuni chan geiyin koima um pon ahi. Ipi jeh ham tile, Pathen thanei tah hilai mun a ham jeh a chu, koima pao thei lou hi Pathen masanga. Alhacha ho jing apao a, hilai mun a hung ham u jongle, iphoh jiu nalai uvin na. Lhagao thuphon um pat tah in, keiman thu kasei, koima hamsah uvin, thip uvin ti jeng ahi. Pathen masanga pao ngam koima um pon ahi. Thanei tah in Jesu leiya alen lai in jong, thanei tah in thu seiyin, thunei tah in thu seiyin ahile, Pharisee ho dan dusun ho, Juda hon adatmo lheh jeng uvin ahi. Midang thuhil bangin ahil lheh ti chu ama hin, thunei tah in, thanei tah in thu hil ji ati chu. Laitah a adatmo u chu. Tuni chan geiya vel hijat thu aphon sunga hi, thanei tah, thunei tah ana. A Pathen hina jouse selgum lou hela, aphon jeng ahin. Koima tuni chan geiya nil ngam khat cha um naipon. Amun tah hung patih ngam khat cha um naipon na. Koima Pathen toh kidin tepi ngam khat cha um naipon ahi. Entu hin, ani veina dingin. Pakai in anam a eikou hijeh chun. Atahsan ho jal a gamtip ilhun diu, inam u kitung ding ahi. Hallelujah. Ahinla Pathen in vannoi nam jouse lah a hi, anam lhante, a Pathen hina aloupina, phongdoh dinga eilhan tah jeh uva tunia, atahsan lou ho jong chu, nam in ahop thotho nalai hin na. Amahon jong, atahsan hung kibe a, ahin hetthem theina ding uva, itaopiu kit u ngai jin. Jesu leiya alen lai khangkhang banga, tutua adoudal pen chu, dan thusun Pharisee ho banga chu, houhil ho hi adoudal pen a pang u ahitai. Same, thakhat chet ahi bouvin na. Hichun, tunia hetthem lou jeh u ahibouvin, atahsan lou ho dingin tao utin, atahsan eiho ding jong tao utin, Pathen in nampi, khompi, nam tundohna dinga eilhen tah jeh uva chu, tahsanna ikibulphu chah khehna diuvin na. Eiho kikah a kingailutna apuna, Pathen eingansena u eithupeh ho, adeh deh a lhagao mei tih kong jing uva ti hi. Iti kong jing theina diu mitlhi pumpuma, adang dang thupeh eipeh ho jong, atahsan ho dinga ibol diu eiseipeh ho jong, isuhbulhitna dingin taopi utin, chule atahsan lou ti ahile, atahsan lou ho lah a jong, lhagao mang jong pang ahitai na. Atahsan uva lhagao huhhing a um ding ahitai. Pathen in tunia eiho tahsan, tahsan louvin aboipon, Pathen aboipi pen lhagao hi chu. Inam pumpi uvin lhagao hi sohcha le ti chu Pakai in atup ahi. Tahsan theilou chu alhagao chu iti huhhing a um thei dam na. Hia chu tunia atahsan lou hon ahin hetthem theina diu, atahsan lou ho lah a lhagao mang ho, kelngoi vah mang ho, mitheng ho, tunia nang le kei in o jah banga, o ahin jah uva, Pakai henga hung kile theina ding uvin. Atahsan ho ding hin, tahsan lou ho ding hin. Ana tao kit utin, hiche hi keiman tao jona hin nei nge, tao ute. Ka nam pumpiu nei kouna hung banga, atahsan ho ding ahin, tahsan lou ho ding ahin. Tu phat a nahenga, ka thumna ho jouse nangin nei sanpeh ding uvin, Jesu Christa minin kahung taokhom uve. Amen. Nge, taona athumveina nache kit utin. Athumveina dingin. Pathen thu mun ni mun thum kahin simlhah gangchel ding. First John bung 3 chang 20. Ajeh chu ilungun, eiho, ilungun, ilung uvin, ilungthim uvin hin. Ajeh chu ilungun, eiho, eithemmosahna auma ahijongle, Pathen chu eiho lungsanga chungnung jo ahi. Chule aman ijakai ahesoh nai. Abanin Psalm 139, verse 1 to 4. O Pakai, nei kholchil soh in neihetai, nangin katou thim pat kadindoh pat gei nahen, kalunggel ngaito jouse gamla tah a konin nadet khen jeng thei e. Kalamlhah nakholsoh kei in kalup jong nahe, kachon lamlhah abonchan nahetai. O Pakai, kalei a thucheng khat apot masangin jong nangin abonchan nahesoh jitai. O Pathen in mi jouse hetchil dan dan chu na. Ithuhgimna ho, ingaichat ho, inam pumpi makho ding ho, achesa jong ahen, tutu dinmun jong ahen, ahung lhung ding jong abonin, hingjing hatchungnung, Pa khanga Pa hina, Chapa khanga Chapa hina, tu lhagao phana, lhagao thenga na eitohpeh pau, aman ahena ahi. Hallelujah. Ahesoh kei in ahi. Nanam pumpiu mi khat lunggel kahet banga abona kahet het hi chu. Thilsoh kipatna patna tuni chan geiya hi akisel mong mong pon, abona Pakai in lai mun a aphondoh soh kei. May 11, 2023, haosa ho akounin jong, haosa mi 30 in gift akilah uvin, ama ma hina chan a houpi. Ajongpa jong ajong e ti dat beh ahi na. Aphapa jong haosa pha ahi, haosa nunnem ahi ti jeng ahi. Hou lhacha hung ho jong, nivei jen gift akihom in hou lhacha ho jong hi. May 9, 10 ti chun khatvei na kihom in. May 30 nin anivei na nahom kit in, Pakai. May 30 nikho a Pathen Lhagao Theng in, hiche nikho a, hou lhacha ho, mi 79, avel vel a kidoh ho puma kisim a ahile, mi 80 lang hi lhing ding ahin na. 80, 90 lang lhing ding ahin. Aboncha hilai muna hi, a gift san ho abona kijihdoh soh kei ahin. Koi chu iti houpi a, koi chu ipi ipi am, ahina jouse het soh kei ahin. Inam pumpiu tu khanga eivil diu jong hi, ichunguva thil lhung ding jong hi, Pathen in semtila, nangho nam hi, keima in van le leiset kasem masang, mihem kasem masang, mihem in akemtoh leiset alhohkhah masanga, vannoi kathisan a cross a kalhetdoh masanga nangho nam hi kalhensa ahitai. Hallelujah. Tuchung gal um ding jeh a eivil ahipon, Pathen in tohgon semtil a pat a nagonsa hi chu. Tahsa Israel te chu tahsa a lhen ahi jeh chun tahsa in avil in, naosen in mihem in ahung in. Lhagao a Israel te, lhagao a chate ahi jeh uvin, eiho vang tahsan eivil pouvin. Aleng hina in, thilha leng jouse kantom in, I am the only king. Keima leng chungnung kahi ti aphongdoh tan ahi. Hallelujah! Thilha leng ho jouse, hentom a chat thei louva kiphonsah Leng Jesu ahi. Hallelujah! Shiva kantom in, Cobra han kantom in, Wushu kantom pa chu Leng Jesu ahi. Hallelujah! Ama kalval a hat leng aumpon ahi. Pa phat in jong leng khat chang jolal aneipon. Chapa phat in jong natna suhdam lal khat chang aneipon. Lhagao Theng phat in jong thilha leng jouse le gam pumpi a vaihompa jeng jong, chujongle gam pumpi a vaihompa sanga jong tu khanga sei dinga chu Prime Minister, President ho chu leng hita chu na. India te dinga i lengpau, USA te dinga lengpau jong, keiman katun hin, keima dei dei an bol thei tina lai. Hallelujah. Ama dei bolsah thei chu ama chu la. Van laltouna toupa lengpan bol lal ding anei pon ahi. Sol lal mong mong anei pon ahi. Pa khanga jong gal ajouvin, chapa phat a jong thina ho chan gei chonset jouse gal ajouvin ahi. Tunia jong hilai muna nanghon thilha lengte, thilha lengpa Beelzebul, hilai muna thilha lengte nei minvo nau, hiche mun mun ma nei pehdoh nau, nei dem nau, nei kou nau, hiche mun mama hi Satan jouse, thilha lenggam jouse keiman kajo ding, kasubei ding ahi tina ahi. Hallelujah! Seijui ho koma jong chun apen kit u hile athi ding thu jong aseiyin, athokit ding thu jong aseiyin ahi. Ni thum ni le keima kathokit ding ahi, avelin athi ding thu jong aseiyin, athokit ding thu jong aseiyin, amakhu dinga kisei chai kei. Athokit nungin chun seijui hon jong athokit mong mong tai ti atahsan uve. Hallelujah. Tua hi makhu uva akitep ho jong khatcha hung thon lou ding ahi. Ipi jeh in achesa seison khatcha athon pon ahi. Vannoi hetna namou tung ding kahi tia kitem pa chu, Cobra ahipon, Shiva ahipon, PM pa ahipon, hingjing hatchungnung van laltouna toupa kitepna ahibouve. Hallelujah. Thuphonna nunga aseiyin, chuni kho chu kipah um dan dan le thanop um dan dan, langkhat a igel le lhaset um chu na. Hichan geiya Pathen eingailutna pau chu. Ijeh inem itile keima in gam lentah, nam lentah, gam pumpia vaihompa sanga ale thum a hat jo nam gam katunte hi amaho hin tahsa kanam lhan Israel te jong hi ama tahsa bangin agel ahi ti chu. Hallelujah. Ama tahsa bangin agelin, angailun, akhohsah in. Israel gal jouse akithopi khu la na, panpi theina dinga, phatthei dei chu la aman jong. Tahsa Israel te chu ama atahsa bangin agelin, nangho nam jong hi ama lhagao banga angel ding ahi. Hallelujah! Tutua Israel kithopi, US na kithopi bang banga, hiche sang sanga jong eiho nam an kithopi diu, in ngailut jo diu. Hallelujah! Kei kamchang ahipon, Pathen kamchang ahi. Atahsan lou hon ana kingai uvin, mitdul kei uvin ana kingai uvin. Pathen thutep athon poi, hung guilhung ding ahi. I nam upa banga hung pah ding, tulai mi jousen tahsa Israel ngaisang banga Pathen nam lhan, lhagao a chate Pathen in vannoi hetna atun ding, vannoi mi jousen anochat ding ahi. Hallelujah. Vannoi min an ngaisang nam hi diu ahi. A Pathen hina, achungnunna, aleng hina, aloupina, athaneina, Pakai in nam noinung pente chunga Pathen asuhlah nom ahi chu. Hallelujah. Pathen loupina khat ahung kidom e. Minute 10 in kipat gei u hen na. Ahung gei kha jongle tuni hin kihet them diu hin tin. La thilsoh dungjuiya hi. Hilanga ding lou na. Oh, nel um jeh a chu. Lampi chu hoipi jeh bou hen u te ho lai a chu. An dopna diu len diu ding in na. Pe pam nang jo dam. Oh. Henge. Hilang na ve kit tau tin. Apoimo dung an dop lut lou jong le na. Ama te la dang dang jong le welcome hi tho tho hin. Jou sei thei lou Pathen chu eiho hi. Hallelujah. Tunia ka themgao e ti hon, ka pastor e ti hon, ka houlhacha e ti, ka nam lamkai hon. I nam makhu ding u het sei thei koiman hung sei hen lai muna. Gal hi asuthip thei ding koima hung uvin, gal hi tini kho bei ding ham hung sei uvin. December 5 jong chu ahipoi nati ahile, apen nikho chu iti ni mong mong hung sei in. I nampiu, i makhu ding ho, iti tabang dinmun a i din ding ham, i makhu ding thu ho, he ho chun hung sei uvin hilai muna. Na het uva ahile, hung sei uvin, hung sei uvin. Ahinla, tuni chan geiyin Pathen masanga, i nam pumpiu makhu ding he Pathen bou i bou ve. Hallelujah. Amani khonung ding, khoma ding jouse kiche ta ahilou ta chu. Lhagao Theng in ima jouse, akhulchil in hesoh kei in aseisoh kei tan ahi. Hilai muna Pakai in thusim chesa hon Pathen joulhap thei ahilou dan. Israel ten jong Pathen achom uvin, hia chu Malaki themgao pan, Pathen, mihem in Pathen achom ngai am ati chu na. Nanghon vang neichom uve ati chu. Achi banga Pakai, tua eiho nam lhante hi. Bel leiset khun, abel adengpa khun na. Abel dengpa khu. Ibola hite neiden am ti oimo kha am. Bel leiset khu phun kha am adengpa chunga. Ibola soia neiden ahi tia anil kha am. Anil kha pon ahi. Pathen in mihem achom ngailou ding ahin, ahinla Israel ten Pathen ana chom uvin. Bel leiset khun abel dengpa khu anil nga phop kha pon, oimo kha pon. Ahin tuni in, Kuki Zo chaten hilai muna kiphong Lhagao Theng hi ingol bol uvin ahi. Pathen ingol bol u chu. Pathen ilhep got u chu. Hichu malala Pathen, a Pathen hina nikhat ahin sei ni. Hiche ni vang vang chu kei vang nangho ipi nati ham kahepon, kei vang kakikidah jeng ahin. Ipi jeh ham keima in. Nakijil masang uva kona keiman kahetsah ahitan. Nathi ding chan geiyu nikho jong keiman kahetsah ahitan. Kagonsa ahi ti chu. Natoh phat ho hinlang, natoh set ho jongle, aboncha vantil hon ajihdoh a. Tunia, nathusim u hi abona keiman kahetsoh kei ahi ti chu. Bible kapeh hi, hiche hi. Eden a guitansa jop mat kit dinga keiman kapeh kathu hi ngai bouvin. Ahinla keiman tunia kapeh hi. Hiche kalval umlou ding nagel uve. Nangho thusim sang sang a loupi jo. Van mite thusim jong umin, vantilte thusim jong ume ti chu. Vantilte thusim jong hi lekhabu a jihchaisa kakoi bouve ti chu. Koiman ham kapeh lou na. Vantilte thusim jong hi jihchaisa kakoi. Nilhah la jong beuvin, nilhah. Hiche khat la hupi um tam nahe tapouve ti chu kei. Keiman vang kahesoh kei namu hiche nilhah la. Ahsi ho khel a hupi um ham nahepouve. Sim joulou hiche ahsi ho khu keiman jingkah nilhah ahsi le amin cheh a kakou ahi ti chu. Cha tam nei diu diu ho chun, achate hoiya va um ham nilhum a jong aholmo jin nalai chu na. Cha ijat nei hitam na aheimil jin nalai bouve. Ahsi ho jouse jong amin cheh a jingkah nilhah kakou ahi ti chu. Hiche Pathen chu Pathen dihtah ahi, hallelujah. Avantil ho jong hesoh kei in, avantil gilou ho jong hesoh kei in, vannoi a mihem hijat hesoh kei in, mihem ho alungput dungjui, achon ho jong abonin alamlhah ho jong hesoh kei in ahi. Hijeh chun Pathen joulhep thei hiding ham tin, themgao ho khanglai a chun, Elisha asohpa, Gehazi, apu in Pathen thupeh mangcha a, Elisha in Naaman, Jordan vadung a sagi vei kiphum dam tan ati, asei ma kiphum phat in, adam tan ahile, avou chu chapang bou soh abang tan, ahung kile in kipa behseh in Israel te lah a Pathen um mong e tin, kipa thilpeh hi peh ding ago tan ahile, khat chang kilah ponge ati tan ahi. Ahinla, asohpa chun anung ajui tan, kapu in imacha ala poi, atin, achen, kapu neisol ahi tin, ajou jou kasei tan, Naaman henga chun. Kapu in, themgao chate ni mi ni ahungin, amani ding chun, dangka, talent ni, talent khat toh, na. Golvah von ni, gala tan, eiti e. Khat bouseh nasei ham, dangka, talent ni beh napeng e atin, asoh ni ma anung sol in, Gehazi toh chu anung sol tan, apeh chai chai in, amani chu anung sol pei tan, Naaman henga asoh teni chu akile kit lhon tan, Gehazi in mou von ni toh, dangka talent ni chu akikoi tan. Chuphat in Elisha, themgao pan, hoiya nache ham ahung kilep tan ahi. Sakol sunga nakum lhah chu mulou dinga neigel ham, ati tan ahi. Hallelujah. A Pathen masang simlou, a Pathen sohte masanga jong chonset ho, set akibol thei pon ahi. Hia nangma in lah lou ding kiti chu nakilah ahin, Pathen najou lhep ahin, na Pakaipa najou lhep ahin, tunia, hiche Naaman phatna, phatna na jouse nang chunga chu ding ahi tile, apat pat ama chunga chu jo tan ahi. Ahamset dan dan chu. Pathen kijou lhep theilou, Pathen themgao ho kijou lhep theilou. Solchah ho khangin anei jouse nei lhangin anei tauvin ahile, Ananias le Sapphira amani nupa chun, aphai lei hi agambeh lhon hi ajoh lhon tan, aman hi akeh khat hi amani dia kikoi lhon, keh khat hi solchah Peter ho kengbul a chun ahin choi lhon tan, Peter in Anania adonbut tan. Hijat mong hinam najoh lhon a chu. Henge ti ta chu, ajou sei ta chu. Ahinla Peter in, Lhagao Theng kei neijou lheh bei poi, Lhagao Theng najou lheh bei ati chu. Najoh masanga naphai lei gam beh chu nangni ahin, najoh lhouna nunga aman jong chu nangni mama ahin. Ipi tile Satan chu mu noh lhon a, nakilhep lhahsah lhon a, tunia Lhagao Theng napatep lhon a, najou lhep lhon tam? Tu mama nalung kipudoh ding le athi in, athisa in, gollhang hon agavui doh tauve kiti. A inneipi kho hephalouva hung adoh kit nai le, hijat chu nai ti chu, kijon kop lhon chu. Pathen lhacha ho le, Pathen themgao ho le, Pathen solchah ho le, Pathen Lhagao Theng koiman apatep thei pon, amaho masanga chun koima them achang thei pon. Jou kisei thei pon. Abona hetsoh kei bou chu. Hin tuni nikhon hilai muna kipho, Lhagao Theng hin, nam lamkai ho jouse lunggel jong ahe e. Hou lhacha ho lunggel jong hetsoh kei e. In muna natou touva, demna thu nasei sei jong ahe nai. Meithai chaga nasuhgenthei jong ahe nai. Houbung mi ho hilai thuphon jeh a, natata naning, naning suhsuh jong ahe nai. Koi nahi ahe nai, aman ahetchen e. Tunia koi kahi mong mong, nakihetchet nom kei ahile, Pathen in nachonphat, nachonset jong aphondoh nom mong mong, nahet nom ahile, hungin hilai mun hi, screening kibolna hi. Pathen lhacha lhem koi hi a, Pathen lhacha tah koi ham, hilai mun hi, kivetlhah theina mun ahi, hallelujah. Kiche tah kei chu Pathen aphondoh soh kei bou chu. Hilai muna lhacha khat khut hung kidoh tan, Pakai kei jong thilpeh neipe. Thil thenglou tongkhai pe thei ponge ati. Ahoubung mi ho khat ani um uvin, ama chu atahbeh a kani leilou, kani a kivei ji ahi ti chu, chi thilpeh kilah got pastor pa chu. Ahetsoh kei chu. Ahile Pakai in, koi chu koi ham, inam sunga koi chu koi ham tuhin, henge, heart talk jong nei phat ahitan na. Thil ahi chet chet jong sei phat jong ahitan na, kidip jong ngai tapon. Koi chu koi ham, kei seilouvin Pathen Lhagao kamchang ho kasei hi. Pastor Elvis hilai a ana kou kou va chun, avel a ama hung kithah talouva, um phat in chun, nikhat a chun, achung thu akidoh in, May 30, 20 nilhah hi, May 20 jan, Evangelist Mangboi jong um in. Pastor pa, hilai CFC pastor pa kakou pat ahin, chulai dinmun a chun akidong tan, Pastor Elvis chungchang hilai tia akidoh ahile. Kadingin vang lhagao mang khat le ni eimatpi nai ti, kipapi ume, khut bena neu te. Mihem in weakness kinei na, strength Pathen hatna kinei soh kei na. Phatna jong kinei, phatmona jong kinei. Lhagao mang khat le ni eimatpi na. Ahinla ati chu chunia chu. Ahinla ama mong mong hi, ama hi, ami hina hi. Na. Ama hi, tahsa lam ngaichat a kijosah jin, sum le pai thuna nung ji tai ti chu. Kei sei poi o, koi chu koi ham lhagao thuphon ho kasei hi. Lhagao in koi chu koi ham tia seidoh ho kasei hi. Abanin Pakai in, Doctor Lamtinthang ana kou chunga chu ama hi itobang mi ham, ami hina sei, khat le ni gave ta diu te. Doctor Lamtinthang chungchang thu asei hi na. Mi kipe jou ahi, aphatna ho asei hi o. Agitlouna ho vang sei pong katin o. Mi kipe jou ahi, lungdih tah apui. Na nampi diuva ama bou na kingaina diu ahi. Na, achan chungchang thu a, thil aphatna nasei chu. Mi kipe jou ahi ti chu. Achujongle, mi kineosah ahin. Mi kineosah ahi ti chu. Abana, MLA Pu Paolienlal. Koi chu koi ham inam sung uva na. Kihet chilchep ngai ta chu. Keiman kakou masat pa kasei, naja tauve, na, ana kou masat chu hichu ama chu na. Chihna vang anei jin, mi kichihsah ahi. Keiman kamang nom poi. Keima man ding ho ahipoi na. Pathen mi kineosah ho bou manchah nom na. Mi kichihsah ho, kiletsah ho. Kamang nom poi ti jeng chu. Chihna vang anei nai na, ti ho. Pathen masanga chu, kichih chep chep bai bouvin, koi chu koi ham na. Inam pumpiu tundohna dinga Pathen in, avettoh chet a tunia, nampi tundohna dinga, khumpi a jah thei mong mong ahitai tia atahsan nang le kei hilai muna hoi. Pathen in, nam pumpi a kou hijongle alhandoh ahi tauve. Hallelujah. Meithai nahi jeh in nalhandah pon ahi. Chaga nahi jeh in, tibukim lou nahi jeh in Pathen don louvin nakoi deh pon ahi. Lungsung vepa, lhagao vepa, hinkho chesa he, hinkho hung lhung ding jong he na. Pathen in tunia nam pumpi tundohna dinga Pakai in khompi banga eitun uva, eimansah uva, eilhen u hitan ahi. Hallelujah. Avettoh chana. Tunia Doctor Pu Hegin ho bang chu hiche nikho Lhagao Theng thuphon ni, kei jong kahung na ani ni lhinna hi nalai chu. Hiche nikho chu dingdoh a, hilai muna hi an ko ta chu na, nei dinsah uvin, ati a dingdoh a. Keima Lhagao Theng kahi ati chu, hiche nikho chu hoitah. Lhagao Theng kahi, keima Lhagao Theng kahi. Koima nam hitin kavil khapoi, vil jong kavil khapoi, vil jong vil kit taponge. Nanam sung uva mi poimo tah khat ahi ti chu ama na. An ko tan hin kou uvin ati na hi. Hallelujah. An kou uvin hiche bangin chun nanam mite nachunga kingai ding ahi na. Nam kingailu cheh jongle Pathen hetchohna mi poimo hi chu akhoisel a hetchoh. Ahetchil chet bou chu me, akholchil soh kei, ahetsoh kei hin na. Ipu Pu P S jong Pakai in alungthim ave in Pakai in, tuni khanga nangho nam kavil a, cham le lungmong a ka-on a jah theina ding uva, ama hi kana tun masat mong mong ahi ti chu. Pathen hephalou. Houlhacha lungtah ho bangin lungtah tahen lang ama jong Pathen don louvin ana um tahen lang hile tunia eiho jouse kap cheh ama pang ding ta chu. Himla thal a hung pang diu nalai na. Ichi chi alon hi ji mong mong lou ding chu. Tua hi himla thal dom ding ho Pakai ameh thip le thip beh cha kikhop thei u. Hallelujah. Melma langa jong, melma hon ima ailo thei lou, inam sung uva jong himla thal dom ding ho Pathen in an kou masatna, alung aheitoh pi, asuhnem pi ahile, chamdel a oi jah thei u chu na. Pathen thilgon sau chu, ahetsoh kei na chu. Hia tunia inam kho tungdoh ding koi ham, inam pumpiu pedoh ding koi ham Pathen hena ahi. Tunia atungdoh dinga Pathen in eingansei nau, eikou nau, ilungthim u hesoh kei na in. Tunin athabeh in, atao ho jousen, Pathen henga lungthim kithum u tin, Pathen in mimal hinkhoa einganseina banga mopohna eipeh cheh na. Mi jong boipi hih in, insah in lang boipi, amasan nangma kiboipi in na. Natahsan a kiphudet sah kei in, Pathen mit bena, Pathen lungsung vepa in, nan vet dungjuia Pathen phatsei thei nahi nam, Pathen pachat thei nahi nam, napan mun hi phatah a napan hinam, hoilai mun sam napanna mun chu ti hi, eima eima cheh kikhu lou tin, kigel lou tin. Hichea hin Pathen jal a, inam pumpiu tundohna dinga, Pakai in eijah nomna pau hi, hiche hi. Einganseina bang uva, itohlhah theina ding uvin, eima eima cheh dingin. Tao tin, tao jona toh phat chaina. Doctor Hegin hung toh kilhonin tunin aman, ama kanpe nomin, tao chaina aman neipi uvin tin, hiche chu tunia dinga phat u jona jong hitante, tao te. Eingailu, hingjing hatchungnung ka Pathen u. Pakai, nangin neivil jing uva, neiumpi jing jal uvin namin kathangvah uve. Pakai, tuni kho in mi dinga imacha hilou, thet umtah, namnem tah, noise umtah nangin kei a dingin naneo pouve neiti uva, neilungset uva, neidalhah lou uva, neingailut jal uvin namin kathangvah uve. Pa, mi phate vang kahi pouve. Alouchal maimai jong kahi pouvin, kangol uvin, panpi theilou mihem kahi oi bouve Pakai. Pakai, mi jousen, jat dang jousen kidang asah uve, tuni kho a Kuki Zo chate hi ichan kadin jou hi. Keihon vang eidinpi pau kanungsun go ji uve Pa. Kagenthei phat teng le uva nang kageldoh uvin. Pakai, thu le la phat teng le nang kanungsun lele uve Pa. Hiti bang bep seu panpi dinga lom kahi lou hi Pa. Pakai, aphalou sasa hin asasa nangin kanam deilhen nahiuve neiti uva, kanam katundoh ding nahiuve neiti u ahi Pa. Kakipah uve, kachin uva lomlou thutep kachan jal uvin namin kathangvah uve. Pakai, tuni kho in kakipah e, chulai muna na-ang hin bela taokhom mi hijat nitina tao jom jing thei a neikoi jal uvin namin kathangvah e. Pakai, Satan in vang houin sunga pungkah khat cha jong nomtah le lunglut tah a tou ding anom poi. Tuni chan hichan katao jou jing u, thanom tah a kapan jou jing u jong hi Pakai, Satan a kon ahilou hi kichehsel jing ahi Pa. Hinlah Pa, Satan hou dan in eikisei teitei uvin. Ka insung cheh uva jong, ka kholai lenna uva jong nuijat le Pakai, suhmolpho kahi jing uve. Pakai, mihem hinan vang adoh ahi. Nangma tah jong leiset a nalen laiya Pakai, apen a pat mitchosa jong Pakai, mitmu theina napeh jenga jong michonse nahin tiu chu lana Pakai. Pa lungset in chulaiya um kasopi ho jouse ding kataope. Keima tah jong niseh kapan nom vangin kapang thei jipon, amaho apan jing u hi kalungmong lheh jenge Pakai. Pa, lhahdaina thei tampi Pakai, mu thei jah thei in aum jinge. Chea lunglhalai lou a, Pakai tunia katao hi nangin namelchih jinga, Pakai muchitu kahiu, neigeldoh sah jingin, achuti lou ahile kathalhahsam kha ding ahi. Muchitu pan, muchitu chu itia hung kehdoh a, itia ga ding ahipoi, Pakai, nangin nachap nouvin, daitui in nachap nouvin, aphatah in naga sosah ji e. Pakai, hiche geldoh puma, tunia muchitu kahiu, cholnga thei kahilou, lhadai thei kahilou, neigeldoh sah un lang, hapan semsem dingin neipanpi, chihna neipeuvin lang. Pakai, eidem u tamchan a, eisugenthei u tamchan a, kalolhin nau, ka prize diu len ahi jong neigeldoh sah uvin. Keima tah jong neisuhat jingin Pakai, kadou le la tam e, ahahsai Pakai, kaseidoh thei jipoi. He Pa, neilhalham lou jeh in, tin ding katao e Pa. Kanam pumpiu neitungdoh loiloi uvin, kagenthei sot behseh jeng tauve Pa. Koi dang kabel diu ham Pakai, angol gam kahi tauve. Chulai muna taona mun Pakai, adem a deilou hon jong, ahouin ahoubung cheh uva, nangma belin tao hen lang kanam u kitundoh ning tao le, hiti dol ahi Pakai. Chuchu la kabol pouvin, kanam sung uva dinga taona mei tina sun jong sumit dinga kisalel tampi apung cheh cheh jenge Pakai. Pakai, kangol gam tauve, kagenthei kahesoh val jeh u hinte. Pakai, nangin ijakai nabol thei. Lunggel dih jong neipe thei uve. Lhagao, Pharaoh lungtahsah pa, sunem pa, ka Pathen. Nangin lunggel dih neipe tauvin, tin kanam pumpi a ding katao kit e. Pakai, chulai taokhom jouse phattheiboh in, phattheibohna chom cheh peh in. Pakai, neisuhat jing uvin tia kataona jouseu neisanpeh ding jal u le, neisanpeh tah jeh uva kipa thusei a, Jesu namin a katao hi. Amen. Amen.